Angtan pen kevang keche aso atum kechoklim aron alo avepin pen Karbi Anglong arlo biha nangkeklem cherai thip pen inglong aso atum choklemdun move lapen kachoklemdun athai ave lake lam kimi kalilo. Jasemet Karbi Anglong arlo kilirseng nampi namdur thengpi thengphrang joijoi pen keroi ponlap akeche aso atum ahem binong lake Lanka, Hojai, Lumding, Nagaon lapen Morigaon, Dokmoka anparta heloving heloving pen vangsi Karbi Anglong arlo biha nangklemlo. Angtan kevang keche aso atum Karbi Anglong arlo kechoklim aron alo avepin pen nangkeklem asai lake thengpi kerot, bi chainong kasupply anparta sangti arlong kiphur pen chenglok ke-ongdung phan 79 abiha anke latumsi cherai ponlaplo. Ahok, bonta kechoklim aron alo avepin pen keche aso atum biha nangkeklem pen Karbi Anglong arlo abiri bithung kangthai dangji aphan derdepinlo pu chini lor sitame Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum ahin pen sitame thangnat kipudun ave. Lasi KAAC Taxation Department aphan langplot pen latum thangnat kechoklim alo avepin pensi biha keklem amen pathe pensi aningkan ningkan tame lapuson pensi rat aphan nangpamanghu bomlo. Phuri noi ladak ke homukhot o. Ha bithe bithe kephur ke nangchepudunde. Seta dak amat ke homukhot onglo, pu chepudun bom ta kroi-edetlo. Anke pini ta to dap ta amohordar ta vanglo, ta chingkidunlo. Bang ke border fencing si nangbonaipo. Non order pi-etlo, ajat-etlo pu ajat si nangpu, ni bolai bom amat bang ke kroi-edetlo. Lapu-an para. Komatlo? Komatlo kephur abang ke? Kephur abang? Amen ke? Mohordar ke Probin lo. Probin Teron. Probin Teron lo. Oh, lasi phur bom ajat ma? Lasi phur bom ajat lo. Oh, te nanglitum pen non kopilo puji ke? Phur nangnelo pu tong puji ma? Phur nangnelo pulo tibong. Phur bom ajat le hedi? Phur bom ajat lo. Oh, ke non ke ingrai bom. Anke ajat lo. Ingrai bom lo. Oh. Hala biri pen ke ignore ta avelo. Oh. Lang thik lo te. Lapu alang ta hapu dam igui-lo. Pukhuri ana. Oh. Lasi ok ta chujo haihedetlo, ajat ta haihedetlo. Te la Probin aphan pilo puji ke, Probin Teron aphan ke? Probin Teron aphan puji ante nangphuri noi pu anchot lo. Pudun bom. Pudun bomlo kepu ke. Oh. Anke penang pen non penang kahini bang ningkan phosi a-target ke-en. Oh. Anke kopulo nelitum kali ningkan pho pulote lake hem ri ta kedampo bo. Oh. Neli ta dak ke anke ni homukhot, ni longle, anke chepudunde nang ta kopulo. Oh. Chepudun nangkoklo. Kalang. Lama bang ke. Kalang, kalang. Alam kaprek ta long athethelo. Oh. Miya atum pensi chebohongdun arailo, chebohongdun arailo neli ke. Oh. Ta phur bom ajat le hedi? Ta phur bom ajat. Oh. Non ta non si kedam iklang ke. Oh. Non thu abang ke ajo pupe anerlo pupe rong atok ano lut jam dam jam pensi aning hang aling si klem varet dam varet si nangmandetlo. Lasi lapuson a-ot-e lapen thangnat kechoklim aron alo avepin pen angtan pen kevang keche kebi aso atum biha nangkeklem along khamkhedun pen pangtonkokji ne mate ho-or kipidun la-an suse si keklem ajakong kipidun thuji ne lake apor si chiniponpo. Bonta Karbi Anglong arlo abiri bithung abang ke keche aso arideng pensi ingthai bomlo. News report, KTV News.